My people, the wahala wey e dey happen for Rivers State for this Obigbo community since when this EndSARS protest matter dey ground, the thing, e don dey pass be careful, honestly. This is just too sad. I no just dey happy for wetin dey happen. I don dey see a lot of news dey fly since. I dey heartbroken because even me, I dey for Rivers State and we know all wetin happen. The situation get as e be. This Governor Wike wey una dey see so, I no understand am again because Wike na person wey be say even the Igbos dem like very well. I no know why he come take this whole EndSARS wahala when e come out. And I know say when this EndSARS, the hoodlum wey be say dem take over this EndSARS protest, dem did a lot of things for the whole 36 states, no be for only Rivers State. I no know why e be say na only the Obigbo people na dem come dey suffer. As I dey tell una so, one woman wey, you know say Wike come put 24-hour curfew. 24-hour curfew na im put for that Obigbo community. Make dem no come out, everybody dey inside house. And una see the way soldier take kpeme people anyhow, destroy a lot of people things. Wike put law say make dem no come outside. As I dey tell una so, woman born inside house, inside house, woman wey e get belle born inside house because of say dem no fit come out. Man wey be say e dey diabetic, that man, e no fit go get insulin injection wey be say e dey use. So the people of Obigbo, dem don dey cry, dem don suffer well well for this whole matter. Wike no be only for Rivers State that this whole thing happen. E happen for Lagos State. Dem even collect a lot of people things for shop, everything. Everybody know how this thing happen. I no know why he dey take it upon himself to this Obigbo people. So their leader wey be say na him be IPOB leader wey dem dey call Mazi Nnamdi Kanu don dey rake o say any of Wike family member wey be say dem catch, dem go kpeme dem. Just as he kpeme people, say na so dem go kpeme him family member. I hear say na him dey cry say whether dem go attack him own brother. Na him dey cry. So me, I never fit authenticate that news whether na true until I find out. But wetin I dey try to talk be say when two elephants dey fight, na the ground dey suffer o. This one wey here na Nnamdi Kanu dey do power tussle. Nnamdi Kanu go say anybody wey e fit get the head of Wike, say e go give the person 100 million. Wike go say anybody wey fit get the head of IPOB member, he go give them 50 million. All those one na bullshit for me as far as I'm concerned. People wey be say dey suffer this whole thing, dey for ground, dey suffer am, the Obigbo people. Dem no fit, dem no water, and the whole Obigbo no light, no water. Na Rivers State here I dey. I say I dey heartbroken to the extent of to even do video concerning this situation. I just dey tired because I no know where to start from. I no know where to start from. The whole thing is just too much. Eh? Why be say this protest wey be say dem do, na only Obigbo people own, na dem come dey suffer am. So tey soldiers come dey kpai all of them. If una see the way dem dey release tools anyhow for there, dey release tools anyhow, dey kpai people anyhow. Wetin dem do? Eh? When Wike start this in administration, when he start this in governorship, this thing, the people of Rivers State, even the Igbos, they supported him. And even Nnamdi Kanu sef dey praise am say, na only Wike na him be the governor wey be say e dey fearless. I no know, this Hausa people, all these Fulani people, they don use politics take scatter una finish. Asari Dokubo and Nnamdi Kanu, they no dey waka for one road again. Two of them, they be enemy. Now they don knack Wike head and Nnamdi Kanu head together. Now two of them dey fight. And una know say this Rivers State na very rich state wey be say every president when e come this country dey envious of that state. Me, I know say wetin Wike dey try to prevent na crisis o, because una see this crisis of a thing, no be better thing o. Only this few one when e happen, which day wey be say dem do EndSARS protest. Una see the way everywhere be. Only one day wey be say the northerners, dem no bring food come this state. We no see meat buy, we no see onions buy, we no see many, many things buy. The whole, in fact, this country, we need each other o. If they can fit just do this thing, say make everybody go their separate way, but we go still dey relate e for good o. Because the north, they need the south. The south need the north. The east need all of us, we need each other. God bless this country the way he bless this country, to the extent of even every state, every region decide to go their separate way. Nothing go happen to everybody. Everybody go live large because God bless Nigeria so much. That is the blessing too much. I don't know why this, wetin, God bless Nigeria finish, come carry a fantastic leaders give us. Na the leaders be our problem. Dem no sabi manage the resources. Na im be the problem wey we dey face now. Now, Wike, this curfew wey be say you go put for Obigbo people, 24 hour, and you know say the community for there na poor poor people, na dem dey stay there, na people wey be say dem dey go out, dey go find their daily bread. If dem no go out go work, most of them, dem no dey see food chop. You come lock them for house for 24 hour. For how many days now? Na so dem dey cry. I dey listen to Wazobia FM every day. Na so so dem dey cry. Say, "Wike, wetin we do you? Wetin we do you?" If una see people wey dem kpai, we know say dem kpai police, we know say dem kpai soldier. But no be for only this Obigbo here na im dem do that kind thing. E happen for Lagos too. E happen for Lagos too. And all this thing wey be say dey happen, when e dey happen, na so the governors dem go dey say, "No be dem, no be dem." The toll gate wahala wey be say e happen, the toll gate katakata and gbege when e happen for there. Till tomorrow, Sowore still dey deny, dey climb ceiling, say no be him send the soldiers dem go there. Tinubu say no be him. Nigeria army say no be dem. Everybody just dey deny. And dem know wetin dem dey do o, dem know wetin dem dey do. So this thing wey be say dey happen between Wike and Nnamdi Kanu no be better story at all. The IPOB leader wey dem dey call Stanley Ngbere, when Wike go accuse say na him go dey carry people dey go dey kpai people for Obigbo, the community for Rivers State, dem don go march protest, go meet Wike, tell am say this boy no get hand for this whole thing o. Na hoodlum na dem hijack this whole thing. Even for oil mill here, oil hill market here, na so dem kpai one man. As dem dey start this protest, the man say make e go pack im rice for store. As e dey dey pack the thing, na so all these Fulani Hausa people, dem just come put the man inside motor, light matches. Na so the man take burn to pieces. No be only the Igbos na dem, no be only the Hausa dem kpai, no be even only soldier. Everybody suffer this whole thing. Both people, shop owner, everybody dey suffer this whole thing. I don't know why Wike dey take this whole thing personal to Obigbo community. It's high time they should call Wike to order, make e stop this thing wey be say e dey do to them, because innocent citizen dem full there. No be everybody na im carry tool go dey fight. Abeg, now dem don say now dem go deal with Wike. Say na im family member na im dem go start to dey hit for ground one by one until dem make sure say dem finish dem. And Wike now don issue warning say im no be ekwere mmadụ o. Im no be ekwere mmadụ. Say im go waka for the street of Europe, nothing go happen to am. Na so im talk. I no know when this our southern governors dem go get sense. When for southern Kaduna wey be say Christian people full there, when dem dey kpai dem, una never hear say Governor El-Rufai carry police, carry soldiers, say make dem go dey kpai the people wey be say all those Fulani people. E no, even as e know say na the Muslim na dem dey go dey kpai the Christian, e no for one day carry troop say make dem go dey finish a whole community or a whole community. E no do that. Or Governor El-Rufai never try that thing. I no know why Wike go dey even dey go even think am say dem go just go dey kpai people for their compound, dey do all sort of thing to people. E no good now. And all of us na the same thing. Obigbo, both Rivers State, everybody na brothers and sisters. I no know why Wike go behave like this. Now, Nnamdi Kanu don wage war against am, say make e no near Europe. Say dem go kpai am if e come Europe. And Wike now say e no be ekwere mmadụ wey be say dem intimidate. Say him sef, e go come Europe and nothing go happen. So my people o, how una see this whole matter? Because this whole thing, e tire me. E just tire me. My annoyance now na all those innocent people wey be say dem dey house, wey dem lock for house. Na im dey pain me now. No be say na anything. My people o. Na here I go stop. If you never subscribe to this channel, abeg, make you be part of this channel. My name na Jedidiah Morin. Have a wonderful day. God bless you. Bye.